Ya, selamat malam teman-teman. Saya ucapkan pada malam hari ini di hari Kamis tanggal 9 Oktober tahun 2025. Pada malam hari ini saya hunting di CPL 363 yang ada di Jalan Veteran, Desa Pangebatan, Kecamatan Karanglewas. Pada malam hari ini sebenarnya nggak ada tujuan hunting. Ada sih sebenarnya, yaitu kereta api Serayu yang ditarik Lokomotif Red and Blue CC 018917. Tapi kabarnya diganti lokomotifnya di stasiun Kroya menjadi CC 203 9508, sehingga huntingnya ini merupakan hunting gagal. Jadi daripada gabut ya, dan videonya nggak diupload, ya mendingan kita upload aja, tapi videonya mungkin gabungan ya di antara beberapa video gagal lainnya. Contohnya pada malam hari ini saya hunting yang gagal mengincar kereta api Serayu dengan lokomotif Red and Blue. Kemudian ada hunting gagal di mana sebenarnya saya mengincar pengiriman lokomotif CC 2040304 yang sebelumnya terlibat kecelakaan dengan truk pada saat berdinas kereta api Mataram, dan itu tidak terkejar sehingga ya termasuk hunting gagal. Jadi mohon maaf kalau videonya ini kurang memuaskan dan ya hanya berisikan kereta api biasa yang melintas, dan ini bisa dimasukkan ke dalam hunting yang gagal. Oke, seperti apa video pada hari ini? Saksikan videonya dan jadi skip. Selamat menonton.
Dengan melintasi kereta api Jayakarta serta bonusan-bonusan tadi, berarti menurut video pada hari ini diawali video beberapa hari yang lalu yang kita rekam di Jalan 360 yang ada di Jalan Jenderal Sudirman Purwokerto, di mana kita merekam Langsiran dari kereta api Logawa. Kemudian kita juga merekam kereta api Serayu yang menggunakan Lokomotif dengan stiker School Holiday. Berikutnya kita juga melanjutkan videonya pada hari ini di hari Kamis tanggal 9 Oktober 2025 dan di lokasi pertama yaitu Jalan 360 juga, dimana kita merekam kereta api Senja Utama Yogyakarta, kemudian berpindah ke Jalan 363A, dan di sini kita merekam dari kereta api Logawa yang menggunakan lokomotif dengan stiker HUT KAI. Kemudian ada kereta api Serayu yang gagal menggunakan lokomotif RND, jadi gagalin caranya, serta kita tutup di kereta api Jayakarta Premium dari Surabaya Gubang. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan dari awal hingga akhir. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Sampai jumpa di video berikutnya. Saya pamit dan bye-bye.